Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Mecze to mały uszko. miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Karleška. Koliko je odlično da se izbanjaš na večer. Особено когато това беше напорен ден. Попоминав со другарите многу корисно. Ушаку! Ушко! Zawołał Викаше заячето. Ушко! Obudź Разбуди се! Ушаku! Czyś ty się Зараз mało си се изпияни, останувай! Co się А stało? що се случило? Prosi, Прасенцето направи отлична работа! coś wspaniałego. Нещо одлично? Może pier... Да не е медник? Ej, Мече, тебе само медот ти е во главата. Прасето направи крлешка! Ustaw. Велише лулка? Да! Отлично е, но не е готова. Ајде да одиме таму. Не е готова. Ќе дојдам кога ќе биде готова. Промармори ушко. Не е готова, но можеме да се луламе. Тогаш доаѓам. To jest Ова е прекрасната крлешка, што не е готова. Изјави зајачето. Се гледа. Потврди прасето. Popróbować Може ли да се проба? Го праша зајачето прасето. Мислам да. odparł bez Одговори неубедливо прасето. Опа! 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 A może Да се понишам ли јас барем два пати? A bujni Понишај се 3 пати. Zezwolił Му дозволи великодушно прасето. Ojej, oj, Леле, ој, леле, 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 леле. Zdaje się, że Изгледа, teraz тебе ти е сега редот прасе. Na Мене. zapytał Праша прасето, некако несигурно. Тебе. Zapewnił Го убедуваше зајачето. A ta huśtawka А się лулкава нема ли да се крши? nie wa... Не е важно, промармори прасето. Леле, леле! Nic sobie Да nie не се zrobiłeś, повреди prosiaczku. прасенце? Не, прениско е. Офна прасето. Huśtawka się zepsuła. Крлешката се расипа зашто прасето не ја направи добро. Викна зајачето. Idzie! Одиме, деца. Hola, Ало, зајаче. huśtawek. Целуваше? Wszyscy się... Ще ти се лула. Widzisz, Гледаш, прасето само ја правеше. Многу е тешко сам да направи солидна лулка. Tak, tak. Да. Do tego За trzeba тоа се потребни многу раце и воља. No Добро де, добро. Czy musisz... Зар морате да ми објаснувате како на главица зелка? Nie pomyślałem. Не размислив. To będzie... Ова ќе биде заедничка прекрасна крлешка, наша и на прасето. Też... Сакаш прасе? Jasne, że... Разбира дека сакам. No to... Тогаш, do roboty. на работа.
Proszę. Povelete? Povelete samo. Brawo. Bravo, bravo, bravo. Prekrasno. Kajtek. Kajtek, Chcesz się sakaš da se ponišeš, Kajtek? Oj, chciałbym. Ach, bi sakao. No to się huśtaj. Stogaš nišaj se. Nasza ta prekrasna, gotowa krleszka. Zajače to duri pukaše od gordosti. Zajednička ta igra ne je loša rabota. No ušte poubavo je zajednički da se napravi nešto korisno. Koliko je prijatno da se gleda to. Možem ništo. Obična luka, a koliko je prekrasna. Do gledanja. Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.